Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngokuhlwanje. I'm tired of hearing of people dying in building collapses. Alikanqinisiswa inani labantu abathe bangqubukeleka emva kokudilika kwesakhiwo iVerulam Temple, kodwa kukhutshwe imizimba emine. Lo gama owesihlanu oboniweyo kumisiwe ukukhutshwa kwawo ngenxa yemozulu. Umphathiso wezothutho weli noxa wakhe waseMozambique babhengeze ukuba la mazwe mabini aza kuba nomda omnye wokuhlola izigadla kwizibuko iLempopo eMpumalanga. Kwezemidlalo, iOrlando Pirates iphumelele indebe yesithathu yesizon ngokubetha iCurling All Stars ngamabini eqandeni, yawongwa njengeentshatsheli zeCurling Cup. Molweni emakhaya, khongozelani uvimbe siniphathele wona ngokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Ibhunga leziseko zophuhliso ezisingqongileyo liza kukhokhela uphando mayela nokudilika kwesakhiwo sendawo yonqulo iVerulam Temple. Oku kubhengezwe ngumphathiswa wemisebenzi yoluntu nezakhiwo zophuhliso ngexa ebetyelele le ndawo. Abantu abane baye babhubha emva kokuhlolwa kwesakhiwo nebesinezigaba ezine ze abali-11 bonzakala. Abasemagunyeni abakakwazi ukunqinisa inani labantu abathe bagqunyelelwa zintsalela zokudilika kwesakhiwo, kwaye kuza kuthi kangoku sele kuhlangulwe imizimba emine, kodwa ngenxa yemozulu embi zanqunyanyiswa inzame zokuhlangula umzimba wesihlanu. Ngesikhathi zantambama ithimba labatakuli beselikwazi ukutakula izidumbu zabantu abane bebevaleleke ngaphansi kwemfucuza ethembeli ebelidilike eVerulam. Imizamo yokutakula isidumbu sesihlanu ibisaqhubeka yize isimo sezulu singesihle. Kulindeleke ukuthi uqhubeke umsebenzi wokutakula njengoba izikhulu zingakwazanga ukuqinisekisa isibalo sesisebenzi besikule ndawo ngesikhathi kwenzeka lesigameko. We will stay on the ground for as long as is possible, because we do have a hope that if there is a chance that someone is still alive, then we need to use all our efforts and energy to rescue that person. Therefore, all the rescue teams that are on the ground will stay for as long as possible until the site is cleared. Imbangela lesigameko isaphenywa, yizwe umbiko wokuqala kamasipala weTheku uveza ukuthi lesakhiwo besingaphasisiwe, kodwa ke isiphathimandla zithi zizolinda umbiko ogcwele emva kophenyo. Kuphinde kwalethwa nethimba lonjiniyela bomnyango wesifundazwe ukuzosiza. The regulatory authorities are on the ground doing their own investigations. It's a multidisciplinary team that as soon as they are done with the investigations, will then make the findings public. We don't want to speculate on any matter at this point in time. Ngqongqoshe uzwakalise ukukhathazeka ngalesimo. I'm tired of hearing of people dying in building collapses. And just as the mining industry correctly so has a very strong focus on safety and a zero tolerance approach to injuries and death. I think that the building industry, we have to catch up to that, and I think that we are working in as dangerous conditions as in mining. Khona manje izikhulu zakahulumeni zithi azikaxoxisane nabanikazi bebhilidi. Omunye wabaqondisi balo leli bhilidi kholakala ukuthi ungomunye wabashonile. Kwizindaba ze-SABC kungu-Ayinda Mhlongo eVerulam. Umphathiso wezothutho uBarbara Krisi kunye noxa wakhe waseMozambique babhengeze isicwangciso sokusekwa komda omnye ukuze kukhawuleziswe ukuhlolwa kwezigadla kwizibuko lokungena laseLempopo eMpumalanga. Ukusekwa kwalomda kulindeleke ukuba kunciphise kakhulu ixesha lichithwa zilori zilindile. Abaphathiswa bajolise kunciphiseni ixesha lokulinda ukusuka kwiiyure ezingama-22 ukuya kwiiyure ezi-5 ubuncinane. Abaqhubi belori ngoku banokuphefumla bekhululekile. Imigca emide kwindlela iN4 esingise eMozambique
iza kuba yinto yezolo kungekudala. Oku kungenxa yokuba ixesha lokulinda ngaphambi kokungena eMozambique liza kuncitshiswa. UMzantsi Afrika kunye neMozambique bavumelene ngokunciphisa umthwalo ojongene nabaqhubi belori. We already have 4 mobile trucks that will be stationed. One of them will be stationed where we are standing. And when a truck comes here, they will be processed. A truck that is bound for Mozambique will be processed at the same time by both the South African and the Mozambican authorities. Urhulumente waseMozambique uthi ukwakhiwa ngokutsha kwale ndlela yaseRissano Garcia kuza kuqalisa kungekudala. And I've already hired a company who's going to build. Our expectation is to see in first quarter of 2026 if you can start basically the construction. Of course, it's a complex process. It will take roughly one year or half a year. Umphathiswa uthi xa inkqubo yokuhlola izithuthi yalamazwe mabini idityanisiwe ngama-2,000 onke elori aza kuphunyezwa ngemini. We have certain IT systems that allow us to do number plate recognition. You know that Home Affairs is doing a lot of digitization of the ID process and the documentation process. So apart from integrating officials, the point His Excellency is making is that we have to integrate our technical systems. Abaphathiswa baza kudibana kungekudala ukujonga inkqubela phambili ekuphunyezweni kwalo msebenzi. Abanye babahlali base-Westbury eRhawutini baphila obentshontsho ngenxa yamaqela emigulukudu nobundlobongela obumandla kwesi sixeko. Ngenyanga kaOktobha kwabakho udubulwano olunento yokwenza nemigewu ebandakanya abantwana abaselula. Abahlali bathi la maqela emigulukudu alengingqi aquka amakhwenkwana asakhulayo nangabathubelezisi beziyobisi, abakhuthuzi kunye nababulali. Iqela iFast Guns kunye neVarados abambe iWestbury ngentupha. Abahlali baphila bentshontsho mihla le nangona kukho icandelo lamapolisa olanemigulukudu kule ngingqi. Ngo-Oktobha amakhwenkwana ehleli kwaMaureen Davis ahlaselwa ngemvula yembumbulu. Kungoku nje uMaureen uthi kugacelwe abazukulwana bakhe kwaye ngempela veki ikhaya lakhe laphinda lakhalelwa zizimbambamba. We are living in fear, not me only. My grandchildren are living in fear. When they hear shots here outside, they get so scared. Even if they hear the crackers outside. Like me, I'm panicking when I hear crackers being fired here outside. Ngokwelityenyana elineminyaka 19 ubudala elifihliweyo lithi amalungu onqevu kule ngingqi awonwabanga nanjengoko esala kuzimanya lomkhambathi, esithi amaqela emigulukudu abaphica naphantsi kwezicithe esikolweni kodwa aphansa. They want us actually to be like the other team, the Varados. They want us to be Varados and they most the Fast Guns. Ngethuba umphathiswa wamapolisa obambeleyo edibene nezinye inkokheli zaseWestbury kwinyanga ephelileyo wavakalisa inkxalabo malunga nesi senzo. Amatshantliziyo asekuhlaleni akholelwa ukuba ubundlobongela bamaqela emigulukudu bukwiqondo eliphezulu kakhulu. Unemployment in our community, that is a major problem, because at this current moment you can go to any corner, you find matriculants sitting there. Ingcali yomphandi ithi amalungu emigulukudu amadala asebenzisa abantwana abaselula. Kids are inquisitive. They want to get involved in drugs, especially if there's broken homes and especially if they haven't been informed. Ingxwaba noloyiko lushiya abanye abahlali baseWestbury bekholela ukuba ukuthunyelwa komkhosi yona nto iza kuzisa uzinzo kulo mmandla. Usapho lwentwazana neminyaka 5 ekutyholwa ukuba yaxhatshazwa ngokwesondo ngomnye umfundi ofunda naye kwicreche yaseRhawutini luthi lutsala nzima ukumelana nesi sehlo. Baye bayigxeka le creche ngenxa yendlela ekuthiwa abaphendula ngayo ibonakalisa ukungakhathali.
Umama wentwazana eneminyaka emihlanu ekutyholwa ukuba yaxhatshazwa ngokwesondo ngomnye wabafundi kwisikolo samabanga aphantsi sele kuqenqeleke inyanga ezine elangazelela ubulungisa. What she said to this little girl, she said, well, Mom, it was very scary because my heart didn't have any words and the words didn't want to come out of my mouth, which made me feel scared. Kuvakaliswa ukuba isisehlo senzeka kwindawo yokudlala yesisikolo saseMidrand. Umama wale ntombazana encinci uthi esisehlo siyinxunguphaliseka nobomi intombi yakhe. She fell asleep on me, but when I woke her up to put her on her pillow, she started screaming, please don't touch me, please don't do it, don't touch me, don't touch me. Abazali balentwazana bavakalise ukudana ngendlela isikolo esisingathe ngayo lomba. Lo gama isikolo sigxininisa ukuba lo mbandela wasingathwa ngokufanelekileyo. Kunjalo nje phakathi kwezinye izinto isikolo sithi siyivalile le ndawo ekutyholwa ukuba senzeke kuyo esesiganeko yaye kuxhotyiswe nabafundisi-ntsapho ukuba bahlale beliliso. That they've had was very superficial, almost as if to brush it under the carpet. There was no real investigations done. They were just trying to say, sorry, let's forget about it and move on. You know, these things happen. Kananjalo ingcali itandalazise ukuba amatyala akumila kunje nachaphazela abantwana abancinane anobuzaza. One cannot be punitive because punitive is harmful. But one has to be looking at how best to help the children, both children, in order to ensure that they do not find themselves in a risky situation where the 5-year-old as a victim may not reenact this and the 6-year-old may not re-offend. Ukanti ke isebe lezemfundo laseGauteng lithi liqalise uphando malunga nalomcimbi ligxile ngakumbi kwindima edlalwe ligosa lalo ekujonganeni nelityala. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama izikhukhula ezithwaxa iMthatha eMpuma Koloni ngoJuni zashiya umbono omxesibe ungenamakhaya zantyuliseka izindlu emanzini de abantu abangaphaya kwekhulu bawunabela uqaqaqa. Uqulukubhode wentlekele yezikhukhula nowaxhomisa amaxhala kwisizwe jikelele eDicolin kummandla wentshona yaseMthatha kwehla isaquphe esaseke emathunjini kwabaphulukana nabasenyongweni kanye nezinto zamaxabiso noxa yasinda ukusitshulwa yilo misinga eyayiqubula igqitha eminye imiphefumlo kodwa imontlalo yachaphazeleka ngokumandla kunanamhla ayikaginyisi mathe kwaphela. There were heavy rains accompanied by thunderstorms last night, and nobody knew what happened after. I found my child. Even though he is not alive, I am happy that at least we were able to find his body. Kananjalo urhulumente wephondo walumkisa abahlali kuba bangakhi kwindawo ezisemathambekeni kambe ke kwenziwa nezicwangciso zezixhobo ezifanelekileyo ukukhawulelana nokhuseleko lweendawo ezisemngciphekweni wokuchaphazeleka zintlekele kummandla wempuma yephondo. We would want to appeal to communities to please follow the law, follow the bylaws, because the rush to construct houses in places that are not properly zoned is a rush to the bottom. Nomxesibe wamaxhoba ezizikhukhula aye asiwa eMaiden Farm kodwa kusekho angakebi namakhaya ekuqenqelekeni kwenyanga ezintandathu emva kwesisithwakumbe esathwaxa uthotho lwamakhaya. Amaxhoba ongonelisekanga avakalise ukungoneliseki kwawo ezitalatweni ngakubize njengokulahlelwa kwesinomhlwa ngokuphathelene neenkqubo zozinziso lwabo. Bendinomzi wadilika wemkane zompahla. Ukanti ke umasipala wasekuhlaleni King Sabatha Dalindyebo unqinisisile ukuba onke amaxhoba aseleyo afakwe kugcino lweenkcukacha. Kunjalo isithethi somasipala uSonwabo Mampoza uthi bafumene izakhiwo zethutyana ezingaphaya kwama200 kurhulumente wephondo ukukhawulelana namaxhoba asashiyekileyo wezikhukhula.
UMzantsi Afrika lelona lizwe lithaxwa kukungalingani kwihlabathi, oku ngokwengxelo esanda kukhutshwa yi-World Inequality Lab ejongana nokungalingani kwihlabathi jikelele. Le ngxelo ihambisa ithi akho nto iphucukayo ngokungalingani kweli kule minyaka 10 idlulileyo. Ngokwengxelo, ukungalingani akujongwa ngokwengeniso nobutyebi kuphela, kodwa ngokoqoqosho gabalala kunye nemontlalo. Ukungalingani ngokwenhlutha kokona kugqamileyo kweli loMzantsi Afrika. Izinana ezikumyinge we-10 ekhulwini zixakathe 86% wobutyebi xa budibene. 1% osenkcochoyini umimitheka ngo-55% wonke wenhlutha. Nakubeni ikhona imigaqo-nkqubo esekelwe kulungisa kungalingani ngokobuhlanga obadalwa ngurhulumente wengcinezelo, kodwa kusekude engqinibeni. South Africa remains the most unequal country in the world today. The top 10% pre-tax income share reaches 70%, which is a huge level of inequality. And inequality before taxes and transfers in South Africa is as high today as it was in 1993. Kwihlabathi uyanda umsantsa wokungalingani phakathi kwezityebi neempula zikalujaca. The super rich of this world are growing much faster than the rest of the population. So 60,000 individuals representing the top 0.001% of the population. Ukungalingani ngokwesini nako kusephezulu kwihlabathi. Abasetyhini bamkela ngaphantsi komyinge wama-30 kwimivuzo yonke. Ezinye zeziphakamiso ziquka xa irhafu exhuzulwa kwizinana mayibheke kwiinkonzo zoluntu ezifana nezempilo, ezemfundo kwanoguquguquko lwemozulu. Amanye amafama eLimpopo axhalabile emva kokubhaqwa kwesifo senyebetu nochwane kweliphondo. Sele kubikwe iziganeko ezimbini ukuza kuthi ga ngoku eVembe, eBlowback naseWaterberg. Amafama athi amashishini abo angachaphazeleka kanobomi ukuba ukusasazeka kwesi sifo akunqunyanyiswa. Kuqinisekiswe isifo senyebetu nochwane eGauteng, eMntla Ntshona nakwiphondo laseFreyistata. IKwaZulu-Natal lelona phondo lichaphazele ngokumandla, nalapho kubikwe amatyala angaphaya kwama200. Nangona kuchazwe iziganeko zosuleleko ezine kuphela eLimpopo, amafama athi inokuba nefuthe elibi kumashishini abo. Ukuthengiswa kwenyama kuvamise ukwenyuka ngexesha leholide neziyunguma. Iintsapho zithenga inyama ethe xhaxhe. We are very much concerned about this issue because it's coming also at the very wrong time. Whenever we have foot and mouth disease, then it means people will not buy our products thinking that we are in an area where it's very much risky. So all in all, the moment it's mentioned, then we realize this could affect us seriously. Umathithi uthi ngenxa yamava abo angaphambili ngesisifo senyebetu nochwane baye bakhawuleza ukusibhaqa kwaye basichaza. The moment we've had it, because it's just we have just recently been informed, what we do is that luckily most of the livestock farmers knows this type of disease. Imanyano ezohlukeneyo zezolimo phantsi kweAgri Limpopo zithi nakuphina ukunwenwa kwesisifo kufuneka kusiphule ngokukhawuleza ukudibana nongxama. These incursions place enormous pressure on all livestock farmers and rural communities, and Limpopo cannot afford another FMD outbreak. Isebe lezolimo kuzwelonke lixelele ijelo leendaba ze-SABC ukuba liza kubandakanyeka kugonyo lwesizwe ukunqanda ukusasazeka kwesi sifo. Igcisa eliselula elihlala kwizitalato zaseGqeberha eMpuma Koloni liza kufumana ithuba elinqabileyo lokubonisa ngomsebenzi walo kule mpelaveki. Umsebenzi kaSimamkele Mani oneminyaka 18 ubonwe ngumshicileli womboniso bhanyabhanya walapha ekhaya nothe wamlungiselela umboniso wobugcisa. Umsebenzi wakhe uboniswa namhlanje Athenham Art Centre eGqeberha. Ukhatshwa imidlalo yeqonga ukuze aqokelele imali yezidingo zakhe ezingundoqo nokumnceda buyele esikolweni. Ezindonga ziluphawu lokunxunguphala kukaSimamkele Mani. Emva kokudutyulwa kukamama wakhe ekhayeni lakhe ngo-2024, uMani wahamba iiyure ezisixhenxe ukusuka eKariga ukuya eGqeberha esoyikisela ubomi bakhe.
uMani uzama ubomi obungcono ngesisakhono. Sohlala beshoqoswa yazi abantu noko bakhona banovelo sona abantu mhlawumbe unazo izinto benazo endlini qha nje bengana engayazi bazazithini mhlawumbe nje ngobonana nezitalent abesho aziphema nje nami sifumana ngolo hlobo izinto. uSinoxolo Botha nongumenzi weefilimu osakhulayo waseGqeberha ubone umsebenzi kaMane waze wazinikela ekumncediseni ukubuyela esikolweni nokufumana indawo yokuhlala. Siye safaka ne-proposals kwi-festivals ezifana ne-summer events festival so that afumane le nto ayifumanayo so that it can izokwazi uhamba iye kwi-rent okanye ihambe iye kwimpahla okanye ihambe iye kwinto zesikolo because ekugqibeleni uyazifuna ke izinto ezifana ne-basic needs. uMani usebenzisa isakhiwo esidala ukufihla intloko kwaye uxhomekeke kwiminikelo ukuze afumane ukusiwa phantsi kwempumlo. Mani unethemba lokuqhubekeka esenza imiboniso ukuze aqokelele imali yokuphuhlisa italente yakhe. Kwiindaba ze-SABC Ukanti ngelixesha njengesiqhelo sinayo intatheli yethu yezobuchwephesha uSandile Dlangani esiza kuthetha naye ngesibhengezo sikaGoogle se-Year in Search 2025. Sandile, mandizibulisele ndikwamkele ngexesha lakho khaso usicacisela yintoni i-Year in Search 2025 leka Google. So uGoogle Year in Search Lisa indlela uGoogle asibonisa ngayo ukuthi zeziphi izinto eziye zatsala umdla kuthi thina bemi boMzantsi Afrika isenokwenzeka izinto ezenzeka apha ekhaya okanye isenokwenzeka izinto ezenzeka kwamanye amazwe. Ibalulekile lento ke kukuba iyasibonisa ukuthi thina singabantu sicinga ngendlela ephantse ifane okanye sicinga ngendlela efanayo na. Yilonto ke leyo yenza umdla ke. Into yokuqala esinayo ke into ayibizwa ngoba uGoogle how to. Ngamanye amagama abantu ke Lisa bakhangela ukuthi okanye bakhangele kakhulu ukuthi uvota njani ku Big Brother. Ithetha ukuthi lonto leyo abantu bebenomdla uvotela i-contestants zabo ku Big Brother kulonyaka. Okwesibini abantu basearche okanye babuze umbuzo othi ndi-applya njani kwi-subs zi-positions okanye vacancies ezi zamapolisa ezithe zaphuma ekuqalekeni konyaka. Iyakubonisa nayo lento lena ukuthi abantu abaninzi ngakumbi ulutsha Lisa bafuna imisebenzi. Okwesibini sawukhumbula ukuthi ke uGoogle nento kuthiwa yi-loss. Abantu baye babe nomdla kakhulu emva kokuba bathe bashiywa ngabantu ababathandayo ukuquka uDavid Mabuza. Uzakhumbula ukuthi sesashiywa nguDavid Mabuza noLeslie Chweneyagae bamgooglishe kakhulu abantu ke uLeslie befuna ukwazi ukuthi ungubani usukaphi ebesenza ntoni ngakumbi abo bamthandayo. Okwesithathu ke sine recipes izinto abantu okanye i-recipes abantu abathe bazikhangela kakhulu. Into eyitsala umdla ke kukuba bakhangele umphokoqo. Siyathemba ukuthi lo mphokoqo akakhangelwanga Eastern Cape ukhangelwe kwezinye i-provinces. Okwesine when is ngamanye amagama ukuthi abantu bayabuza ukuthi uSASSA payment grant izasibhatala nini. Uzawuqaphela ukuthi ke ngoJanuwari abantu baye basokole kakhulu bafuna ukuyibuza ke ukuthi kurhulumente uzawusibhatala nini igrant yethu kwenzela ukuba sizokwazi ukuthengela abantwana omhlambi ngamanye amaxesha iTunic. Eyona nto yenza umdla endenze umdla kukuba abantu bagooglisha kakhulu iFathers Day. Sisoloko sileqo ke singabantu abangootata ngakumbi ngoobaby mama Lisa. Masithembe ukuthi ke ngabo bebegooglisha iFathers Day omhlambi ke thathe okanye bahambe bawuthenga izipho for abantu ababathandayo. Kokugqibela ke sawukhumbula ukuthi uSiya Kolisi ke beke wakwinto edibene ne-divorce. Abantu ke abaninzi ngakumbi abantu ababhinqileyo ke bathe bamkhangela uSiya. Enkosi Lisa. Siyabulela Sandile ngexesha lakho. Kwezemidlalo iOrlando Pirates iphumelele indebe yesithathu yesizini ibetha iCurling All Stars ngamanqaku amabini eqandeni yawongwa njengentshatsheli zeCurling Cup. Kwisizini nganye iqela liphumelele iCurling Knockout lijamelana neqela elisekelwe ngabadlali abaphuma kumaqela eBetway Premiership kwanabo basaphuhlayo abaphuma kwi-DStv Disc Challenge. Intshatsheli ezintsha zeCurling Knockout Orlando Pirates zithathene neqela elichongwe ngabalandeli iCurling All Stars. Amabhakaniya abheke kulo mdlalo ngaphandle kwesithoba sabadlali besiqhelo abakwinkampu yabafana bafana phambi kwetumente ye-Africa Cup of Nations. Belithuba kambe lokuba abadlali abashushubeza ibench kweli qela khe bazibonakalise. Ezingamagebhula
bezithawuzisana neencakuba zabadlali abaquka unozinto weKaizer Chiefs uBrandon Peterson neFolosi Mfundo Vilakazi, Marcelo Allende kunye noArthur Sales beMamelodi Sundowns. Umqeqeshi weGolden Arrows Manqoba Mngqithi kuye obexhuzula imikhala kwiqela le-All Stars. Akhondo ingako sinokubhalela ngayo komkhulu ngesiqingatha sokuqala nanjengoko kubhekwe ekhefini kungakhange kutsitse nto. Ezimnyama ngenkanje qala isiqingatha sesibini zivutha bhe zizingela inqaku lokuqala. I-All Stars nazo zizamile unkqonkqoza de zavuzwa nge-free kick ephansi yadala ingozi. Usifiso Luthuli obililalela ukhawule imbambano ebhalisa inqaku lokuqala ngomzuzu wama-67 emva kokupaselwa ngukapteni uDion Hoto. Inqaku lesibini lize nelinye ilalela Buyitumelo Radio Pane imizuzu elishumi. Sibulele ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.